Bye brok ang tini hanyu hay nor ni bagai ketal video tui faika. Norane hingkena tama video update khlailia hanai. Ani sa khamine baga ang bidrok asik update khlai malia agini haike. Himdi hingke video no khlainya laisina haike ba nanya laisiwana. Nono Pokgwi Thangna le Muchongya. Haipona ang tini nono Pokgwi Thangna ni nangkha. Nono kari tongna le Muchongya. Haipona ang tini nono kari tongna ni nangkha. Tamani hingke ang asik nono ani live ni hinai ani kubui bothabai. Hamjak tongmani neng ani o kubui hamjak mano nosto kai khibika tai nini o thokai hamjung mumbai nini o tatal hamjung mumbai ani kubui hamjak ma mukti bebaksa kosogoi thangka neng ano time pass khayo hunai sai manke ani o kobol bukhano nono digala khamo ani o kobol bukhabai nono hamjagala khamo akon nengke time pass khanya bagija ano hamjak 2-3 gonta bukharioi ano tini kosto kai kelangune akon nengani khorang khanana musung jagena ini ni simi nono tai ani khorang khanaria khanamani neng ani mekhang rokbo nanya ni selajago hini khanao akon tini ni simi ang nono ani mekhang tai phunoblia bye brok nor tini ni video no sajak tongke like comment share khlanya ni ta pokdi ta channel no katalangi tongo hingke subscribe bo khlanya di hambai nor jotono kaham tongdi